Go tuguchakanengana njo gwichania kuruchi nsemo chia Kitutu gosekuru ese bunge ya Kitutu cha South yorime county ya Kisii ase amate yomugaka Christopher Ndege Mageto korwa ase kenyoro kia Nyamataro Satellite ase bunge ward ya Kitutu Central ereno mwichano omonene magiga iyo mwana obo oyo onyatoka bakwenda chinse chia Ukraine ochinse chia Russia esanya toka gutuma chinse ya Ukraine kurwana ese giye yogenda torro na gosiria obugema bwaye amate yonigo ya chane irega korekyo ndio banyako bakoboria serikali kunyaka bako bakonya banyako bakonyora umubiri w'umwancu abo banyako bakomwenia korengana amo nigekoro kyo mugusi na gwisaneka buna amate umuri kito dipone asanya nigatarire amate yo nagotoleka ni robot roko bwatia Hogwa kwa okonene gochia ase amate yo mugaka Christopher Ndege Mageto amariga nkolera amariga aya maiga yo mwana obo asereta Cliff Leden Ndege omusaiwe myaka 31 gosirira asense ya Russia chingaki chisegi chigendere tense yo nense elia ya Ukraine akyo mwana nonkolera amayo nonyore gukora chikondo bakina mwanjete ngagijete kanisiriti kweli munkwira nango chagatene na matali numumwina gitaga ntebi akandangiria gantebi na yanganiti kanyoro bikirichi angango sokale nkaira nangacha agantebi gasinari kurigi nanyenyori nkamuburi nkyo tare gonteberi umwanone nkugure nonyane saburi ogende nero nkarusie saburi yana nabwate nkamuha taikaranse tigate nenete nkamuhereza ale yemo hagasoka nkamutebi ogende buya taikaranse tikatoira netenere gocha umwana oni ritukwari motoga kwana nere nisimbi ya mukae hagantebiga mama unyakonsabiri chisara unyakongeri chisara nkamutebi nkugo saberande umwana one gabaire agakisimi nkanyora tiyo tinaringo waitukwelio hagatebi mukae unkwaniri mama umaya maiga mange ngacho mungino yagantebi kiribu nakuligera kini takunyoreti kururitu kwiri nanya kororo mwanone Mwiburu yoiga bwe kenyoro kia Nyamataro Satellite imeye ward ya Kitutu Central bunge ya Kitutu cha South County ya Kisii nigobona rwete asenka yaje akagenda kwerigeria unenchire yemo yokurwanirira amate yaye akanga kiresi byagante bingana achire lakini sinkogende training tinkonyara gokoraki tinkonyara go kwana nesimu wono kurelio nanya kwikuru ngakiaga sene go tanya gukwana ngatema gwakira chinamba chiri angeta ase bali bajeta na barabukoruga asoko oso oko abwate na ubaje gotwerezanga kilibudiga sirutu hobororo bonene igoro asobonde gotiga amate yaye aseroro bagake umwana no tigira bani bingwerere koboko nakinda birenda bure motimbwati umwana yone bweka no ani nyumba tabwati nkuligya ngache kwa gache nyumba maiga yokubutuka bwechinchira cyo kugwasiriana ne amate yaye ni goroboti oroiga roikirete amate yori tukuria moisonde wetera asomusani oyu babete bakogenda nere information yo twanyorete turuase abachiete nere abande mbatamete wanera aba oyu mbatigarete nere nero oyu orenge nyagitaji nero totebeti nga bono diere nasirete lakini nche nyagitaji inde ukubulia kwabo bono guchia asabarai anene serikali ye county ya Kisii nuko watesia amateyo ili banyare konyoro mubere bu mwana bo banyare koyotindeka asenka yabo motokonye gaki kobwati omwana oyo minto egere tonyore kene kia ya sekere na toreteru no mobere to nirende gaki ntobwati ncherende ntobwati asitoko bwati gochia no yo moirete go toko mwakere simi ya eteri gosoa na bata karabasi ro mbabwabo mbamanye ngana le kwena goje sengenje mebere nige gosamba bono gaki toko sabe serikali asokwacha monyale gotokonya ile tonyale kumanya bo mayanda ngaibole na kelikende yonje sengenje na tikete familia ya emaga na wata bana bake Yore liwa nende lipu yono mokeba ndindeke yono mokeba useke buyu ndindeke gaki emechando bono mbwata manya mwana onera konyandoja no yonero munyagitari no mwingire wana konya bweto kila nimbwata wa mura lakini bono yo mo misiri
Kuraiga sekinyoro Kenya Mataro Satellite imeye bunge ya Kitutu Chache South. Hilitira nigonkuru kwa Dipon Asanya.